Prezidente Komisaun G Parlamentu Nasionál, António Verdial, husu ba Ministériu Edukasaun atu rezolve problema bolsa méritu ho di'ak. Prezidente Komisaun G ne'ebé trata asuntu kona-ba edukasaun, juventude i sidadania, hato'o asuntu ne'e iha uma fukun Parlamentu Nasionál Dili, kuarta-feira, loron 1 fulan Marsu tinan ne'e. Prezidente Komisaun G, António Verdial, husu Ministériu Edukasaun identifika fali estudante ne'ebé hetan valór di'ak hatuur iha fatin loloos. Satu la hetan fali. Ne'e realidade ne'ebé mosu iha terrenu. Maibé, hanesan deputadu, reprezentante do povo, iha uma fukun ne'e, nafatin la tilun la liu, matan la taka, no ibun sei nafatin defende, halerik hotu ne'ebé mai. Ne'ebé nafatin, hanesan deputadu, iha, reprezenta Komisaun G, ne'ebé trata asuntu edukasaun, nafatin fó hanoin, fó sujestaun ba governu, atu nune'e Ministériu Edukasaun identifika fila fali sujeitu ida ne'ebé, estudante ne'ebé hetan nilai di'ak, atu nune'e hatuur tan sira-ne'e iha fatin ne'ebé loos, moos no. Iha semana kotuk Komisaun G konvida Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu mai iha plenária, maibé Komisaun G nafatin husu governu tenke halo asaun ida ne'ebé ho liafuan simples ho responsabilidade. Reportajen Celestina Falo, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.